Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv coj nej los mus saib nyuj sib nraus nyob rau lub tshav nyuj sib nraus hauv lub zos Xeev Mis na, uas nyob rau lub nroog Loob Xas, xeev Xais Xum Npum na. Hnub no tej niam tej txiv los yog tias ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nyiam nyiam nyuj sib nraus, lawv tau qhib tshav nyuj sib nraus txais tos lub caij ntuj qhua tawm yuav los mus sai sai no. Lawv pawj xab moos qhov maij, yog li ntawd lawv thiaj tau caw cov nyuj nyob rau ob niaj peb txhais los tias pem toj nram hav txhua txhua lub zej lub zos uas tib muaj nyuj, cov nyuj muaj koob nrov npe cab tuaj koom nyob rau hauv no na. Tus nej pom no na, yog tij laug Xyooj Lauj nyob rau teb chaws Fab Kis tus nyuj liab uas muaj lub npe hu ua tus nyuj miv no, nyob rau puag tom tsib rau cab tuaj deb kawg nkaus li na. Cab tuaj koom nyob rau koom haum nyuj sib nraus nyob rau ntawm lub zos Xeev Mis no thiab. Nyob rau sab tsib rau kuj yog ib tug nyuj nrau kawg nkaus li na. Nyob rau ib phab los tias cov nyuj sib luag no, tus no yeej yog ib tug uas yog nrau zoo kawg nkaus li na, tsis muaj neeg kam tso nrau li. Tus nej pom no na, yog tij laug Ntxawg Yaj nyob pem Moos Loos tus, uas yog yav nram ntej ub nyob rau ntawm tij laug Zoov Leej Yaj nyob rau lub zos Xoom Xab Mais, thiaj li tau cab los coj los tu nyob rau pem lub zos Moos Loos pem uas tij laug Ntxawg Yaj nyob pem sab pem nroog Loob Xas pem no na. Hnov me ntsis me ntsis tias yuav muab tso nrau nrog tij laug Xyooj Lauj nyob teb chaws Fab Kis tus nyuj miv uas nyob rau sab tsib rau. Ntshe tib qho tias tuaj ib ruam kev deb deb, ntshe tias koj tsis nrau kuv, kuv tsis nrau koj los yog li cas los yog ib tug tsis nrau ib tug xwb na, yog nrau lawm tsuas mus qhov zoo saib xwb xwb li na. Cov nej pom no na, tib co nyuj muaj muaj koob nrov npe xwb na. Tus no na, yog tij laug Npuag Hwm los yog tias a cas Xoom Cai nkawd nyob rau nram lub zos Nas Phos Loj cov noob nyuj na. No yog nkawd tus kwv kiag, kwv koj npe ua cas? Hua los? No yog cov tib co kwv tij xwb na. Yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus li, tseem yog me nyuam nyuj thawj phaum xwb na, twb tsis tau rog na tus no na. Tseem xyaum pib tso nrau seb nrau zoo li cas xwb. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na tus no na. Tus no na yog ib tug nyuj dub loj kawg nkaus li thiab. Yog ib tug nyuj loj kawg nkaus thiab kub zoo tas zog tus nyuj dub nej pom no na. Nyuj nyob qhov twg tuaj tus no na? Nyob Thoob Hab los? Tuaj deb tas zog thiab na yog. Koj npe hu cas? Yeev los? Npab tus no tsis yog tus nej muab tso nrau Txhiaj Nraug Thoj tus cas ne? Yog puas yog? Tus no twb tau nrau nyuj Txhiaj Nraug Thoj. Kwv Txhiaj Nraug Thoj tus yog peb kub los tsawg kub ne? Ob peb kub muaj ceem kawg yog. Ces tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Tus nej pom no na, yog Xab Lis nyob rau hauv lub zos Xeev Mis hauv no tus thiab. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Hnov me ntsis me ntsis tej phooj ywg tej niam tej txiv hais tus no nrau lawm, yuav tsum muaj qhov chob zoo kawg nkaus li na, thiab tsum muaj qhov zoo zoo saib rau nej pom xwb na tus no na. Nyuj yuav los los yog nyuj hauv tsev? Nyuj hauv tsev yog. Yog ib tug nyuj zoo nkauj tas zog li na. Tus ntas no na yog txiv hlob Nyiaj Hawj Xyooj nyob rau nram lub zos Phu Pab Mas hauv nroog Loob Xas na, cab tuaj koom nyob rau puag pem Xeev Mis pem no tuaj ib qho deb tas zog li thiab. Vam thiab cia siab tias cov kub ntas no nrau lawm yuav tsum muaj qhov zoo zoo saib xwb na, yav nram ntej ub tso nrau yeej tsis muaj qhov sav li na tus ntas no na. Tus no tus tswv xyov yog mus nrog lawv caub phaj no tham seb phi cas laj muab nrau tus twg na, tiam sis kuv tau coj nej los saib tus no na, tus no yog ib tug nyuj loj kawg nkaus li thiab. Yim zoo tas zog na tus no na, yog pham qhov nyuj nrab nrau thuaj pas laib tag nrho na tus no na. Tsis paub tias yog nyuj nyob rau qhov twg tuaj, ces nyob rau sab pem nroog Moos Cab los yog nyob rau nroog Moos Hooj lawm, tsis paub hais tias yog tuaj qhov twg tuaj cab ceeb na. Yog ib tug nyuj zoo nkauj tas zog thiab yog ib tug nyuj loj kawg nkaus li na tus nej pom no na.